Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munat jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatinsti, Señor Jesucriston sutiparuwa arumt'anipxsma taqi khitinakatix niya ist'apxta aka radio Tercer Éxodo, ay uksa tuqita. Kunja kusisiñasa, may kutimpi jumanak taypiru purt'aniña, aka medio tuqi, siempre Diosan arunakapa apanisa. Wiñay jakañ arunak apanisa, taqi jumanakataki. Especialmente khitinakatixa aymar laxra parlt'asirïtan taqi uka jilanaka, kullakanakataki. Kusisiñaxaya, jisa, Diosampix kusisiñapiniwa. Ukhamaxa, aka alwatanxa, walipuniwa alaxpach awkirux yuspagartan, porque Diosax todavía jakañ churaskistu aka janchina, aka uraqxana. Ukhamipanwa may kutimpis purt'asinktanxa Diosan arunakapa arsuri, aka glorioso evangelio yatiyiri. Maski pirqas, qalas ist'chini. Sitixa jumax ist'kätaxa, qalanakas ist'aniw, pirqas ist'aniw. Ima urux janipuniw utjkanit, janiw yatkayät, janiw ist'kayät sañax. Kunalaykutix aka glorioso evangeliox, aka tukuy tiempon, aka qullan mensajix yatiyasiskiw k'uchut k'uchu, aka uraqpachana. Niya 30 jila idiomanakat. Jisa, aka uraqpachana. Aka uraqpachana. 30 jila laxranakat. Ay, ukham saraksna aymaranx, ¿no? Yatiyasiski, parlasiski, aka tukuy tiempona. Ukhamarakiwa, aka departamento de La Paz ukkhatpacha, taqi aymar parlt'asiri, Diosan markapatakis, sapa sabadonaka, Diosan arunakapax arsutaski. Walja, walja Diosan arunakap arsurinaka utjix. Jisa, ukhamaxa, Diosaxay ni jischistux sarapxam, yatiyanipxam, aka glorioso evangelio sasina. Jay uka mandatukiw phuqaskaraktan. Ukhamaxa, Diosax bendispanaya, alaxpach Dios awkiru, qallt'añatakixa, jak'acht'asiwañäni, mä juk'a momento oración tuqi. Señor Jesucristo, aka sábado willjta qhantatinwa yuspagaransma. May kutimpis aka Radio Tercer Éxodo, Jawkawjana jikxatasitaxat jumana munasiñam layku. Dios santo, jumax kims kuti qullanätawa. Jumax nanak taypinkaskaraktawa. Yuspagartama, Señor. Qawqha wawanakamas niya ist'apxi jakawinakapana, celularanakap tuqi, yaqha aparatonak tuqi ist'awapxi. Jumax bendist'am uka wawanakamaru. Más que todo, aymarata parlt'asiri wawanakama. Jupanakatakiw aka programax wakist'ata aka radiotpacha. Señor, yuspagartamay, jumapunïtawa suma Apu Diosaxa. Jilirinsa jiliripa, reyinakans reyipa. Yuspagartama. Walja walja jaqiwa armastam jumatxa. Jumakiw Dios uka qala chuymanaksa liqt'asma. Todavía uka taypinakan utjaskchi juman ajllita jathamax, ajllita wawanakamax. Jupanakax aka alwatanx arunakam ist'as p'arxtaspa. Arunakam ist'as sinthapispa. Janir jayp'ükipana juman makhatxañataki. Dios Tatay, yanapt'itay nayarusa aka alwatana. Qullan arunakama liyt'aña, qullan arunakama arsuña. Nayax mä instrumentokipunwa uskt'asta. Jumakipuniwa usata, amuyuxsa, lakaxsa, chuymaxsa, enteramente. Jumapachpa, Señor, arunakam arst'asim taqi ist'irinakataki. Usutanakas ist'chin, jupanakas qullt'atäpan arunakam ist'asax. Llakinakan phuqhantatas jikxatasch mayninakax arunakam ist'asax k'uchiraspan, kusisiñ jikxatpan, samarañ jikxatpan almapan, chuymapansa ukhamaraki. Khitinakatix todavía pächasiskchi, Diosast utjaspati, yaqhipax ukham jiskt'asipxi. Jupanakarus liq'intam chuymanakapa, qhanantam, ukhamat jupanakax chiqpachapini aceptapxañapataki, iyawsapxañapataki, que jumax existitpuntaw. Jumïpanwa taqikunas utji, aka uraqis irnuqata, intis qhanxatani, jallus purxatani. Oh Dios, yuspagartamay aka alwatana, ukhamax wali iyawsañ chuymampiwa makhatansma, munañam lurasim, jum nayarux apnaqt'awayta aka alwatan. Ukhamarak bendist'am kawkïr wawanakamatix aka radions irnaqt'apxi, aka maquinanaksa, Señor, wali suma qhana, aka evangelio arunakam arst'atax mistañapataki. Jay ukham sasaw, Señor, mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Gloria a Dios. Ukhamaxa, Dios Awkisay bendispan, munata isch'ukirinaka, jilanaka, kullakanaka, amigonaka, ukhamax akaxaya mä suma q'uchumpi Diosarux aka radiotpacha yuspagart'arakiñäni. Ukhamaxa kawkïri Diosan wawanakapatix tantacht'asipxi khaya zona Río Seco, Tabernáculo del Alto. Jilata pastor Marcos Villanueva ukaxa irpxaruskchix ukawjanxa. Walja Diosan wawanakapaw ukawjanxa Diosarux sirvipxaraki. Jupanakax ukan q'ust'asipxi. A ver, uka q'uchumpi Diosarux yuspagart'awañäni aka alwatana. Jilata operador, uskt'awayamaya uka q'uchu, ukampi Diosarux yupayst'añäni aka radiotpach. Gloria al Señor. Gloria a Dios, kunja kusisiñasa. Ukhama alaxpach Dios Awkiru yupayst'añaxa. Ukhamaxa wali kusisiñampiwa, uka jilanak kullakanakaxa Diosarux yupayst'apxi. Al amparo de la roca salvo estoy. ¿No? Castellanunxa. Roca, sañ munixa ch'aqarqa, ch'aqala. O uka qalam chikax, uka qaljankañax, uka qarqankañax, kusisiñapuniw. Qhispiyasiñapuniw. Uka jach'a qarqanxa utji. Khitirakipach uka jach'a qarqasta, uka jach'a qala, uka roca. Khitis ukax? Ukapï Señor Jesucristox. Señor Jesucristo. Alaxpach akapach lurt'iri Dios. Kunja kusisiñas. Creo que Evangelio de Mateo capítulo 7, jay ukanaw qillqt'ata, ¿no? Mä parábola Señor Jesucristox uraqankan ukaxa arsuwayixa. Ukan Diosax siwa, khitinakatix aka arunakax ist'i, ukatxa luraraki, ukarjam jakasiraki, ukarjam sarnaqasiraki. Uka chachanakar, uka warminakaruxa compart'aw siw kunjamas mä ch'ikhi chachax qarqa, uka ruka, uka pataru utap utacht'asi. Ukatx kuna thayas sartanphan, jallus umanakas sartanphan, kuna chhijchhi umanakas sartanphan, janiw uka utax tinkanit kunalaykutix qarqa patar utacht'atawa. Ukat uka jilanakax q'acht'asipxi: Al amparo de la roca, salvo estoy. Ukat Diosax sarakiwa, khitinakatix aka arunakax ist'i, ukat janirak lurapkiti, ni jakapkis, aliqakiw ist'i. Uka kasta chachanak warminakarux, uka kasta creyentenakaruxa, kunjamasa mä pisi amuyt'a chachax utap utacht'as, ch'allawjar, uma sarañ p'ujruwjar, jay ukaruw compart'asi, ukaruw nax uñtayaraki, ukaruw uñtasini. May chhijchhi umanakax sartani, jallu umanakas thayasayas sartani. Uka utarux ch'amampiw jawq'antani, ukat uka utax ch'allawjankatap laykuxa, tinkuwayxaniw siw. Igual jach'a llakiskañäniwa, uka utana tinkutapaxa. Kunja ukax llakisiñasa. Kuna kasta creyentïtas jumaxa, jila kullaka? Kawkharus jumax espiritual utam utacht'asiskta? Qarqa patankstaxa, gloria a Dios. Ukataw aka q'uchux tratasi, al amparo de la roca salvo estoy, jisa. Qarqa patar utacht'asiñän, porque qarqax, qalax, uka roca ukaxa, Señor Jesucristowa. Uka qarqa, uka qalax, aka glorioso evangelio. Ukxar utacht'atastaxa, qhispiyatapuniyätaw, kuna yant'a sutaskpan, kuna usunaka sutaskpan, pist'aña sutaskpan, chhijchhi umanakar uñtata, jallu umanakar thayar uñtata sartasinkpan, janipuniw uka creyentex tinkkanis, ni unxtkanis, más bien juk'ampiw firme sayt'asin Diosar serviñanxa. Kunat, kunalaykutix qarqa patar utacht'ataw. Jesucristot fundamentoni, evangeliot, Cristot arropat, qullan ajayut, gloria a Dios. ¿Ve? Pero khitinakatix aliqak ist'an, ist'ak ist'askan, ni lurkarakinis, ni ukhamar sakkarakinit. O, walja uka creyentenakax utji. Jupanakax pisi amuyt'a, pisi amuyt'a chachar uñtat. Ch'allawjar utacht'asi, jawirawjar, p'ujruwjar utacht'asi, ukat umanakaw sartani. Ve, chhijchhi umanak, thayanak. Ukat uka utax yasta. Uka utarux wali ch'amampiw jawq'anti uka umanakax. Ukat uka utax tinkuwayxaniw. Wali llakiskañäniw tinkutapax. Jay ukhamaw jichhürux walja, walja ninaka tinkurtx. 5 mar Diosar arkkasin, 10 mar Diosar arkkasin, 15 mar Diosar arkkasin, q'uchkasin, iglesiar sarkasin, Biblias apt'at, himnarios apt'at sarkasin. Yast, mä thayaw sartan, chhijchhi umaw sartan, mä yant'aw sartan, usuñaw purin, pist'añaw purin, yast ukaw jawq'ant. Jupax janiw ist'ak ist'an, janiw qarqa patankant verdaderamente, chuymapas, iyawsañapas, ch'allawjar utacht'atjaman, ukat jupax tinkuwayx, kunja llakisiñas. Jila kullaka. Todavía, todavía utjaskiw suyt'äwi. Saythapismaw. Wastatampi. Wastatampi. Arrepentisis, amuythapisism, janir jayp'ükipan, janir tardïkipan. Ukat jumax utacht'asipunism. Cristo, aka aru, aka evangelio, roca patar, qarqa patar. Diosax bendispan, jumax khitinakatix q'ucht'apxi. Uka jilanak kullakanaka, Isidro Limachi, jilata Isidro Limachi, ukaxa yast sarantaychix. Uka jilanak kullakanakarax yast uka q'uchunak Diosar yupaycht'añapataki. Jumax arumt'araktanwa jilata Isidro Limachi. Dios jumar bendispan. Sigan adelante. Ukham Diosar yupaycht'asipkakim uka antiguo q'uchunakampi. Bueno, uka taypin q'ucht'arakiwa jilata, kamsataxisa. Bueno, wali uñt'at jilanaka uka taypinkixa. Jilata Acacio. Jumas uka taypin jiq'ust'astaxa. Ve. Jilata Benedicto Limachi. Diosas jumanakar juk'amp bendispan, q'uchuntasipkakim jumanakax ukhama. Alaxpach Dios Awkiru. Ukhamax Diosax bendispan aka alwatana, ukhama jupanakarus arumt'araktan. Animt'araktan aka alwatanxa, ¿no? Sigan adelante sasina. Bien. Aka alwatanx munaraktan janir Diosan arunakapar purkasinxa. Mä jilatawa ist'irïtayna, ukwasti khaya departamento de Tarija. Tarija marka. Kawkhantix uvax walt'atapuni, nicha. Jisa. Uka Tarija markanxa utjiw mä matrimonio. Khitinakatixa ist'apxaraki, ¿no? Jichhax utjataynaw yaqha jilatampi ist'iri, ukaxa Álvaro Vallejos. Jilata Álvaro Vallejos. Walik jumax ist'atax Radio Tercer Éxodo. Seguramente jumax aymar parlt'irirakipachätawa. Waliki, Diosax bendispan jumaru. Jilata Álvaro Vallejos, taqpach familia arumt'atätax. Ist'asipkakim aka Radio Tercer Éxodo. Inas jan uñt'askstanti, jan arumt'asktanti, q'aphirt'askstanti akhama. Amparat, ¿no? Pero de todas maneras uñt'asktan, Diosaxa uñt'xistu desde antes de la fundación del mundo. Ukhama jumax arumt'atätaw jilata Álvaro Vallejos, mayampis, mayampis. Jumax jikt'asiñ munatätaw nayampi, a ver, Diosax munaniw algún momento, yast jikt'asiñäni, arumt'asiñäni. Ukat parlt'asiraksnaw Diosan arunakapa. Ukhamaxa, Dios bendispan, inas juk'ampi, yaqha almanaka, yaqha creyentenak ist'apxaraksta. Tarija markana, arumt'atäpxtaw taqpacha jilas kullakas, aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka, departamento de Tarija, uka lugarana, Diosay bendispan. Ukhamaxa, yaka alwatanxa, arumt'araktanwa, Tabernáculo Ebenezer, jilata René Marca, jupaxaya, uka lugaranx awatirakchixa, walja creyentenakaw asistipxarakixa, uka jach'a tabernáculo ukanxa. Bueno, pasirinakax purt'aniwayänwa mä jilataw purintanixa, evangelista jilata John Martin, jay ukham sutini, ¿no? Jisa, ukaxa, wali sumpuni parlt'awayix Diosan arunakapa. Walja jilanakaw uka lugaranx tantacht'atänxa. Ukhamaxa, jilata René, pastor René, jupaxa, invit'isturu jiwasaru, ¿no? Nayaru especialmente, ukhamax qharuruxa, qharuru domingo ukankañäniwa. Jilata René Marca ukampiw Diosarux yupayst'awañäni qharuruxa. Ukasti zona Santiago Primero ukaw janikxatasixa, ¿no? Aka Altupata lugarana. Ukhamaxa jilata René, qharuru jumanakampiñäni. Diosaru yupaychañäni, Diosan arunakap parlt'asiwañäni. Dios bendispan, ukhamax arumt'atäpxtawa taqpach jilanak kullakanaka, khitinakatix asistipxta Tabernáculo Ebenezer, jay ukawjana. Diosay bendispan. Ukxaruxa, munaraktanwa arumt'añaraki Ángel Mollericona, esposapa Nancy Riquez. Bueno, jupanakax wali k'uchikipxiwa. Kunalaykutixa jichhüruxa sábado, jichhüru sábado. Yasta mayni wawapawa. Ukasti licenciasinini. Ukax allchawarakiya, cha. Álvaro Mollericona. Premilitar. Ay, uka tuqita, ¿no? Jisa. Arumt'atätaw ukhamaxa waynito. Allchhiwawa. Álvaro. ¿Cómo estás? Dios te bendiga. Waliki. Jichhüru yasta jupax licenciasinxani. Premilitar uksa tuqita. Ukhamaxa Ángel, Nancy, yasta uka awk taykax k'uchikirakiw katuqt'anixa. Bueno, ukax Diosar yuspagart'arakiñäniw taqi ukanakat, ukax necesariokiw janchinxa, ¿no? Mä yuqallawatakix. Dios ukhamax bendispan, arumt'araktan ukhamax aka alwatana. Waynito Álvaro Mollericona. Dios bendispan. Ukhamaxa, jilas kullakas, palt'asiwañäniya Diosan arunakapa. Niyaw Diosar yuspagart'anxa, jichhasti ratuk ratuk sarawañäni, yasta uraxa lakiwa. Liyt'asiwañäniwa Romanos capítulo 7. Jumanakaruwa invit'anipxsma, jumanakax q'alpach capítulo liyt'apxätax utanakamanxa. Aka radion juk'akïchixaya, tiempox katxa, mä versículokwa liyt'anixa, ukxarux liyt'arakiñäniwa, Segunda de Corintios, Efesios 3, uka kimsa lugaranak liyt'asiwañän aka alwatanxa. A ver, nayraqatxa Romanos capítulo 7, mä sapa versículo. Apóstol Pablox, mensajero de la primera edad, primer ángel mensajero, Éfeso tiempona. Qullan ajay tuqix akham arst'aniwayi, ukat registrata Diosan arupa aka Santa Biblia taypina, Romanos 7. Ukanxa siwa akhama, versículos 22. Porque según el hombre interior, me deleito en la ley de Dios. Kunja kusisiñasa. Según el hombre interior. Kunjamapachas ukaxa. Aka janchixa, ukax anqax janchi, aka anqax cuerpo, taqin uñjkat cuerpo. Pero aka janchi manqhanrakis utjataynxa, creyentenakanxa, yaqha cuerpo. Yaqha chacha, yaqha warmi, uksañ munakan, hombre interior, uka manqhankiw jan uñjkaya. Ukapi almax. Creyentenakan uka almaxa waynatatask, tawaqtatask, urut urut. Uka almaxa kusisiw, k'uchisiw, Diosan arunakapatha, Diosan arunakapampi, Diosar q'uchuñatha. Uksañ munakanxa. Porque según el hombre interior, me deleito en la ley de Dios. Kunja kusisiñas. A ver, liyt'askakiñän juk'ampi. Jikxatasirakiwa Segunda de Corintios, capítulo 4. Segunda de Corintios, capítulo 4, jumanakaw liyt'apxäta, verso 16, verso 17, verso 18. Todavía liyt'apxätawa Segunda de Corintios, capítulo 5, verso 1 y 2, ukhanakankiwa. Pero nayax aka alwatanx solamente parte importantekwa liyt'aniwayaxa. Verso 16. Segunda de Corintios, capítulo 4, verso 16. Akham sarakiw castellan aruna. Por tanto, no desmayamos. Antes, aunque este nuestro hombre exterior se va desgastando, el interior, empero, se renueva de día en día. Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa. Kunja kusisiñasa. Aka janchixa, aka taqin uñjkañ, aka anqa janchixa, ukax hombre exterior ukapi satax. Ukax urut uruthawa mirq'isiski. Yasta. Maysat saraksnaw urut uruthaw yasta awkiptaski. Jilatanakanx, ¿no? Chachanakanx. Warminakansti taykaptaskaraki. Mä machaq isix mirq'susxixa, jay ukar uñtat aka cuerpox, aka hombre exterior ukax mirq'isxi q'ala. Ñik'utanakas janq'u, ajanunakas sip'u, ukham yasta juk'at juk'ata, ¿no? Ukhamañapataynaw, ukhamaw qillqat Diosan arunakapax, pero ukampis siwa akanxa. El hombre interior, empero, se renueva de día en día. Gloria a Dios. Aka mirq'isiri janchi manqhan yaqha cuerpowa urut urutha waynatataski. Urut urut tawaqtataski, gloria a Dios. Kuna kusisiñas. A ver, mayamp mayamp lït'añäni. Efesios, Efesios capítulo 3 ukan todavía saskakiwa. Versículo 16. Akanxa siwa. A ver, versículo 15 ukhatpach lït'añäni, 15, 16, akham siwa. Del cual es nombrado toda la parentela en los cielos y en la tierra. 16, uka wali importantipuniw. Que os dé conforme a las riquezas de su gloria el ser corroborados con potencia en el hombre interior por su espíritu. Gloria a Dios. Akanx siwa, ¿no? El ser corroborados con potencia en el hombre interior por el Espíritu Santo. Kunja kusisiñas. Ukha suma musq'asti, Diosan arunakapasti. Dios bendispan uka arunakaparu. Wali kusisiñapuniw aka arunak lït'asiñaxa. Rasunapi apóstol Pablox six, aka hombre interior, uka machaq janchi formasiskixa. Aka mirq'isir cuerpo manqhanxa, uka machaq formt'aski uka almanxa, k'uchisipunt, kusisipuntwa Diosan leyinakapat, Diosan arunakapat, Diosan yänakapat. Uka wali jach'u kusisiñax. Creyente masi, jila, kullaka. Khitinakatixa Diosan thakipanktan. Jumanakaruw aka alwatanx muntan ch'amañcht'aña. Aka qullan arunakampi. Kunatsa aka qullan arunaka apaniwaytxa aka alwatanxa. Bueno. Aka septiembre phaxsinkstanxaya nicha. A ver, wal wal ist'am. Más que todo aka Bolivia uraqina, Bolivia uraqina. Yo no sé kunjamarakichix yaqha markanakanxa. Perú lugaran, Brasil, Chile, yo no sé, Argentina, juk'ampi yaqha markanakan. Pero más que todo aka Bolivia uraqinx siemprepuni yasta. Qharuru, qharuru, ¿no? Kax 21 de septiembre. Ch'uxñachatañ tiempo, jay ukhamaxchixay, ¿no? Kax septiembre phaxsi. Castellano sata, mes de la primavera. Maysat sapxaraki, ¿no? Mes de los enamorados. ¿Ah? Mes de los enamorados. Ukxarux sapxarakiwa, mes de la juventud. ¿Ah? Mes de la juventud. Kamstas jila kullaka, ukhamäpachati? Septiembre phaxsi. Kunats ukhamäpacha, primavera, primavera. Taqi wañshut pastunakasa, wañshut panqaranakasa, wañshut quqanakasa, yasta ch'uxñatatipï. Mes de las flores satarakichixay, ¿no? Maysatxa. Jiwsut panqaranakas yasta ichhax uñatatasiya. Jallux purxatt'araki, yast intixa junt'utatayaraki uraqi, yasta ukatxa kusisiñ k'uchisiñaya. Jiwsut pastunakas ch'uxñatatxi, jiwsut panqaranakas yasta uñatatasi, uka q'aralawa quqanakas yasta isintas juk'at juk'at llaqanakax yasta ch'uxñatati. Jamach'inakas ukhamarak yasta wali suma yasta Diosarux yupaychapxi. Ukay kusisiña. Kunjamas waynanak tawaqunakax k'uchikipini anicha. Ahora aka janchina, aka janchina. Jila kullaka, jumax yasta, jumamp nayampix yasta akax. Aka edadankxaraktansa, aka janchix yasta q'ala mirq'itaxiya. Qawqha maranïxtas aka janchinxa? Tal vez 50, 60, 70, yasta aka janchix q'ala mirq'itaxi, kunjamatix qillqatax si ukhama. Pero jan llakisimti, jan llakisimti, ukax ukhamaskañapawa. Ukhamaskañapawa. Aka janchix yasta q'al mirq'ususxañapawa, pero Diosankatasatxa jiwasaxa wiñaya kusisiña, wiñaya ch'uxñaskaña, wiñaya primavera ukanktanwa. Ukaw kusisiñaxa. Ukat parlt'aniñ munapxsma, porque utjiwa mä primavera natural. Utjarakiwa mä primavera espiritual. Payapunïchixay. Ukathawa jilata William Marion Branham, Diosan profetapax arsuway mensajenakapana. Lo natural tipifica a lo espiritual. Kuntix naturalmente lurasiski, aka ura qhan uñjasiski, taqi ukanakax uñtasipuniwa ajayuru, ajayuru. Entonces ukhamaxa pä kasta primaveray utjixa. Jila kullaka, ¿entienden? Pä kasta primavera. Mä primavera ukax janchina, janchina. Yasta ukathawa colegionakans, escuelanakans, yasta aka urunakax wal festejapxi, ¿no? Waynanakax enamorados ukanakas. Jisa. Ukax yasta jupanakax 21 de septiembre ukham amt'apxix, ¿no? Mes de la primavera, mes de la juventud, mes de los enamorados, mes de las flores. Bueno, ukax janchiya, ukax pasajerokiwa. Pasajerokiwa. Aka janchinx waynañas ukax pasakiya. Diosaxa jilata William Marion Branham tuqi, reverendo William Branham, Diosan khitanitapa uka tuqixa arst'aniwayiw mä mensajepanxa. Ukax chiqpachas chiqawa. Aka janchin waynakankañapaxa 5 maritakiw siw, 5 maritakiw panqart'i aka janchinxa. Imill wawas, yuqall wawas, 5 maritaki. 15-nita 20 markamaki. Uka 5 maritakiw, 5 años. ¿Ve? 15-nita hasta 20-kama. Ukhax yasta suma panqart'i. Hasta isisma ch'art'asi. Kunjamatix mä sabix utjix, ¿no? Jalkirjamach'is yasta katjirkpacha. Qullus pampa, pampas qullu. Ve, ukapi vida, juventud, yasta kusisiñ, k'uchisiña. Pero ukax 5 maritakiwa. De 15 a 20. Ukxarux yasta jiwakiw katuntx aka cuerporux. Maysat llakisiñawa nicha? Sí, llakisiñawa. Janiw aka janchinx utjkiti wiñay waynaña. Janiw utjkiti wiñaya tawaquña. Qillqatax liyt'awaytanwa. Más que todo, Segunda de Corintios ukanxa. Aka janchixa urut uruthaw mirq'isxi sarakisa. Janiw wiñay waynax utjkiti aka janchinxa, ni wiñay tawaqusa. Pero aka mirq'isir janchimanqhanwa creyentenakanxa Jesucristor aceptiri, Jesucriston wilapampi jariqata almanakaxa waynatati, tawaqtataski urut ururu. Ukapi chiqpacha verdadero primavera. Ukapi chiqpachapini wiñaya wayna tawaqu kusisiña, k'uchisiña. Ukapi chiqpacha panqaraxa. Cristonkirix wiñayapuniw panqarasktan. Janit kusiskthumaxa. Ukaw sataxa eterna primavera. Janiw maran mä kutikïkit, jan ukax wiñaya, wiñaya Cristonkxatasatxa yasta wiñaya, urut urutxa yasta. Wayna wayna tawaqu tukusktanxa machaq cuerpo, machaq cuerpo. Porque Bibliax siwa, a ver, Primera de Corintios, capítulo 15. Kamsis ukkhanxa. Akhan siw kawjanxa, a ver. Mä textoks lït'awañäni aka alwatan. Primera de Corintios 15, versículo 53, ukan siwa: "Porque es menester que este corruptible, este cuerpo corruptible, este cuerpo que se envejece, sea vestido de incorrupción. Esto mortal sea vestido de inmortalidad". Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa. Wakisipuniw siwa aka jiwiri janchixa. Wakisipuniwa aka mirq'susiri janchixa. Isthapitäxañapa jan mirq'isiri janchimpi, jan awkiptir janchimpi, jan taykaptir janchimpi, wakisipuniwa jan ñusantir janchimpi. Gloria a Dios. Ukapi evangelioxa, ukapi Diosankañaxa. Diosaxa ajllita wawanakaparux churapuniwa, churapuniwa wiñay jakaña. Diosan wawanakapaxa wiñaya waynitukïpxaña almanakapanxa. Hombre interior, janiw aka janchit parlktanti. Bueno, aka janchixa, wax mirq'isirikiw. Aka janchinx, uka primavera jiskisa, ch'uxñatatañ tiempo, kusisiñ tiempo, panqartañ tiempo, ukas pasajerokiw. Phichqa maritakiw. Aka janchix panqart'iritayna, phichqa maritakiw yasta, wayna, tawaqu. Yasta ch'amas phuqt'ata, ni usu, ni thaya, ni lupi, nada. Vida. Phichqa maritaki. Ukatx yasta aka janchirux jiwakiw katuntxa. Ukat aka janchix laq'aw ukaruki sarxani. Janiw aka janchitakix utjkiti wiñaya primavera, janiw utjkiti wiñay panqaraña, janiwa, janiwa. Jesucristonwa utji verdadero eterna primavera. Janit kusit ukat jila, kullaka. Cristonkirinakaxa wiñayapuniw ch'uxñasktan, panqarasktan. Oh, gloria a Dios, gloria a Dios. Aka hombre interior, aka almasanxa, Diosan arupat walipuniw k'uchisisktan, Diosar sirviñata, Diosar alawañata, arup liyt'asisa, arup qhanañchasa, Jesucristor suyt'asa. Ukathaw apóstol Pablox Romanos 7-nx sixa, ¿no? En el hombre interior me deleito de la ley de Dios. Kunja kusisiñas. Walja jaqiw jan entiendkistuti. Walja aun janchi familianak, jan Diosan uñt'irinaka jan entiendkistuti. Jupanakax siw, kunarak utjpach domingonakasti, hasta iglesiaruk saraski, uka Bibliaki, uka uñaski, uka papelaki, kunas utjpach ukan. Ni jupanaka entiendkistuti. Jiwasax sistanwa apóstol Pablojama. En el hombre interior me deleito en la ley de Dios. Gloria a Dios. Diosan wawanakapaxa, Diosan arupat k'uchistana. Diosar q'uchuñat k'uchistana. Diosan utaparu puriñ, walja jilanak kullakanakamp tantayst'asiñ. Ukat junto Diosarux yupayst'añ. Ukat domingonakas jiwasax yasta wali qhatami Diosan utaparux sarxtanxa, porque ukaw kusisiñasax. Aka janchi manqhan wayna tawaqu almasax tukuski. Ukaw wiñayataki. Jisa. Ukawa eterna juventud. Ukawa verdadero primavera, eterna primavera. Ukawa chiqpachapuni panqaraña Diosataki. Diosax jiwasarux uñtanirakistu como mä panqarar uñtat. Kamsis, a ver, liyt'awañäni. Cantares, Cantares, Antiguo Testamento. Kamsis ukanxa. Libro de Cantares. Aka librox libro de los enamorados ukächixayancha. Cantares. Ukan sipi akhama, capítulos 2, versículo 2, ukanx siw akhama. Como el lirio entre las espinas, así es mi amiga entre las doncellas. Gloria a Dios. Kunarak liriost, liriox mä panqaraya. Ukar uñtatawa siwa Jesucristox, porque aka Cantares ukax parlaskiwa Jesucristo y iglesiapa. Jesucristowa como inamurt'asiri waynax. Y Jesucriston ajllita creyentenakawa, chachäpas warmïpas jupanakarakiwa como enamorado tawaqux. Iglesia, Criston wilapamp jarita, jupanakaw. Jupanakäpxiwa lirio panqarar uñtatarakix. Jesucristos panqararakiwa. Jupax siwa: "Yo soy la rosa de Sarón, lirio de los valles". Cantares capítulo 1. Y Diosax ukhamarakiw noviaparux, munasitaparux uñtanistux. Mä rosa panqarar uñtata, mä lirio panqarar uñtata, mä margarita panqarar uñtata. Creyentenakax panqaranakätanwa. Jesucriston umapampi, arupampi ch'axch'uta. Creyentenakawa, Diosar uñt'irinakawa, realmente jakastanxa wiñaya ch'uxñaki, wiñaya primavera, wiñaya wayna tawaqu almanxa, wiñay panqara, jakañani, k'uchiki, kusisita. Janit ukat kusiskitasti. A ver, Salmos, Salmos ukan sarakisa akhama. Salmo capítulo 1. Ukax taqin liyt'atächixaya. A ver. Salmo 1, versículo 1 ukat nayraqatarux akham siwa: "Bienaventurado el varón que no anduvo en consejo de malos, ni estuvo en camino de pecadores, ni en silla de escarnecedores se ha sentado. Antes, en la ley de Jehová está su delicia". ¿Ve? En la ley de Jehová está su delicia. Kunja kusisiñas. En su ley medita de día y de noche. Será como el árbol plantado junto a arroyos de aguas, que da su fruto en su tiempo, y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. Amén. Aleluya. Kunjamas mä creyentix, uka hombre interior, aka ñusantir cuerpo manqhana, waynatataski, tawaqtataski urut uru, Jesucriston umapampi, aka evangelio, aka arunakampi, kunjamas mä quqax ch'uxñaski ayrunt'ata, umax sarkix uka lugaranakana, jay ukar uñtataw creyentix. Uka creyentepï wiñaya primavera ukankix. Wiñaya wayna tawaqu. Janiw utjanit jiwañax siw Bibliaxa. Wiñay wayna, wiñay tawaqu. Yusan profetapa jilata William Marion Branham jupax uñjaniwayiwa más allá de la cortina del tiempo. Oh, uka lugaranx waynakamaki, tawaqkamaki, k'uchiki, pharaxkiriki. Ukawa chiqpacha primaverax. Aka uraqin primaverax amt'asipxiwa solamente mä uru, maran maykuti, tal vez mä phaxsi. Waynakankañas ukax tukusxakiwa. Día de la Juventud ukax tukusxakiwa. Pero creyentenakatakix Día de la Juventud ukax sapa uruwa. Aka uraqita gloriakama. Aka uraqita gloriakama. Jisa. Primavera. Ukax parlawaysnawa. Phaxsi phaxsi, mara mara parlawaysna. Kunapachatix quqax ch'uxñi, panqari, panqaranakasa. Pero juyphi timpu purini, juyphi timpu. Uka juyphi timpunxi hasta q'alaw wañsuwayx panqaranakas, quqanakas q'ala churi, uraqir liwirtxi. Q'ara lawaki quqanakas. Kunäxis ukaxa? Ukaxa entierro fúnebre. ¿Ve? Ukat uka savia, uka jakan churki. Quqanakarux, llaqanakarus ch'uxñatataykäna, panqaranakas wali sum panqart'aykäna, uka jakañ, uka vida, uka savia, ukaxa mantxiw uraqiru. Yast uka quqa saphi ukaru imant'asiwayxi. Ukax representiw entierro, entierro. Ukat chhax qhipa maraw jutxi, mes de la primavera, ukaw yast wasitat jakatatanxix, maski qalampis atxatam, cementompis warxatam, kawkhats uñsusinkakiniw kunapachatix intix junt'utatank ukkhax. Janiw cementix chhaqkanit. Panqaras wastat panqartatix. Ch'uxñatatix. Q'aralaw quqanakas wastat ch'uxñatat isintasi. Kuns ukax significa resurrección, resurrección. Jisan naturaleza ukax parlaskiwa muerte, wan ukaxa jakaña, muerte, sepultura, ¿no? Y resurrección. Ukax parlaski. Ukax todavía yusan arupaski. Jaqix janiw ukanak amuykit. Jay ukhamakirakiwa Diosana wawanakapampix. Sitix janir Diosax utkan todavía ukkhax creyentenakax sarawayxixa, jupanakaxa sepultatäxiw, pero ichhax jupanakaxa jakatatañ, jupanakatakix utjiw jakatataña. Janiw jiwañax utjkit creyentetakixa, ukat Cristox sixa, el quien cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Porque creyentenakax Diosar iyawsatap layku, Jesucriston wilapampi jariqasitap juchanakapats laykux, hermanos, hermanas, kullakanak jila. Jupanakaxa wiñaya primavera ukaruw mantxixa. Wiñaya wayna tawaqu. Wiñay panqara yast jupanakax qhallallt'aski suma panqarar uñtata. Rosas panqarar uñtata, margarit panqarar uñtata, yasta lirio panqarar uñtata. Creyentenakax qhallallt'aski, jupanakapï wiñaya primavera ukanktanxa. Janit kusiskt ukatxa. Creyentes del mensaje. Jiwasatakix panqartatañ tiempo purinxi. Jilata William Branham uka predicarakisa restauración del árbol novia. Uka quqax, uka iglesiax q'ala tukkhatan uka pusi laq'unakampi. Según Joel, capítulos 2. Ve, ukan parlchixa. Pusi laq'unakaw sarxati sarakisa. Uka quqaruxa, revoltón, pulgón. Ve, uka laq'unak, ukanakaw q'al manq'ari. Tukji, pero Diosax prometitaynaw. Uka quqaxa wastataw ichhax jakatatayatan, wastataw p'arxtan, Criston iglesiapax, Jesucriston wilapampi alata, Diosan wawanakapax, sapa edadan, sapa tiempon, pero jichhüru Tiempo de restauración. Aka tukuy tiempo, última edad de Laodicea. Diosax yast intipa, intipa qhanxatayanistu. Intis pä kastarakïchixaya, janchi intix yaqha, espiritual intix yaqharaki, espiritual intixa Jesucristowa. Ukatapï Mateos, Lucas uka libronakanx qillqt'atax cuatro evangelio taypin. Kuna horasas Cristox jakatati? Kuna horas uka María Magdalena mayninakas sepulturar sarapxi? Bibliax siwa, ya salido el sol. Yast ñi intix alsuñ ukkhaw jupanakax sepulturar sarapxi, pero Cristox jakatatxataynawa. Ukatwa jilata William Branham jupax predicawayi mä mensaje. Intix alsunxiwa. Jisa, uka intiw junt'utatay janchinx uraqiru, ukatwa ch'uxñanakax yasta septiembre phaxsina, mes de la primavera ukanx ch'uxñanakax yasta ch'uxñatatxi, panqaranakas wachtat uñartanxi, kunalaykutix purinxiwa jakatatañ tiempo. Ukax naturalmente, pero espiritualmente creyentenakax kunapachatix Diosar makhatawayxtan, reconocxtan Jesucriston sacrificiopa, wilapampi jariqasxtan, bautizasxtan uma tuqi, etcétera, etcétera. Entonces jiwasanakax yasta mantawayxtanwa eterna primavera. Creyentenakaxa sapa culton, sapa servicion, sapa Diosan arup liyt'as ukkhawa qarpxatata, ukkhawa junt'utatasi almapanxa. Ukat panqaraski, ukat ch'uxñaski. Kunja kusisiñas. Bueno, aka cuerpox yast mirq'isiskiy, ukax ukhamäxañapaya, pero aka cuerpo manqhan waynatataski, tawaqtataski creyentenakax, ukapï wiñaya primaveraxa. Aka manqhanki uka almapï k'uchisixa, ukatpï Pablox sixa, en el hombre interior me deleito de la ley de Dios, gloria a Dios. Creyentenaka, Jesucriston wilapampi q'umachata Diosan wawanakapa jumanakaxa panqarar uñtatäpxtawa. Bueno, aka phaxsixsipï janchinx amtapxix, no, mes de los enamorados. Bueno, ukhamäpachaw, pero ukax pasakiya. Jiwasanakatanwa verdadero, jiwasanakatakiwa verdaderamente wiñay enamorado. Khitimpis jiwasax enamorastanxa. Jesucristowa nayraqatx munistustu jiwasaru. Jumax liyt'am Evangelio de Juan, capítulo 3, verso 16, kamsis ukhanxa. De tal manera amó Dios al mundo y ha dado a su único Hijo, para que todo aquel que en él creyere, para que todo aquel que en él aceptare y servire, que no muera, sino que tenga vida eterna. Kusisiñaxaya. Diosaw enamorasistu jiwasata. Jesucristowa novio celestial. Jesucristow mä enamorado waynjama jumaru munasitätam, jila kullaka, jumax q'ala juchan tukkhata, vicionakan tukkhata, kunayman costumbrinakan tukkhata, pero jumätätawa ajllita, ajllita tawaqitax. Jumätätawa rosa panqarar uñtata Diosatakix, lirio panqarar uñtata, margarita panqarar uñtata, Diosax yasta jumaru munasta. Ukat jumax acepta, nayas acepta. Ukat chhaq Cristompixa constantemente enamorado, ¿janicha? ¿Janikich jumax Cristot enamorasxta? Waljaninakax jan enamorasxit Cristotxa. Ukat janiki munxit iglesiar sarañs, ni Biblia liyt'asiñs, ni q'ucht'añs, ni oración lurañs. Pero chiqpacha enamorado creyentenakaxa, oh, oroya, aroma, maski kuna phaxsipas, kapki phaxsipas, yant'apas, jallupachapas, thayapasa, constantemente enamorado de Cristo. Cristo enamorado de nosotros y nosotros enamorado de Cristo. Jay ukapi chiqpacha verdaderamente Día de los Enamorados. Cristo y su iglesia. Eterna primavera. Ukaw chiqpach primaveraxa. Janchinxa yasta enamoradonakax mä qawqhak enamort'asix yasta ukat jachjayasxa yasta ukhakamakisixaya. Yaqhipax ukhamaw creyentenakax mä qawqhakiw Diosarux yasta jutapxi. Bautist'asipxi yasta sarantapxi yasta ukat jachjayasxi Cristompi. Pero Cristox janiw jachjkiti. Jan ukax jumaw jachjtax. Janchin muniñanakapar sarnaqas. Todavía ukatxa mes de las flores, janicha panqaranakan phaxsipa sixay aka phaxsiruxa, septiembre phaxsiru. Uka panqaranakax panqartatix ukha suma oloranakapaxpi, perfume. Ukhamarakiw Cristonkiri creyentenakax panqarañas wali suma q'apkir olor. Mä perfume. Cristorux q'aphicht'añasax ukhamaraki aka jucharar mundorus. Kunampis q'aphicht'añas suma jakäwisampi, vecinosampis sum portasiñäni, jilampi kullakampis suma, esposo y esposa sum jakasiwayañäni. Ukapi suma oloranakax uka panqaratx mistanix. Kunjamas janchinx mä jardín. Ukanx utjix yasta kunayman panqaranaka, ¿no? Uka panqar taypir mant'añäni yasta mukhirt'awaytanxa. Oh, vida, nicha. Jay ukhamarakiw creyentenakax panqart'askañas aka uraqpachan. Diosax saraqan ukat mukhirt'i, uka munat noviaparux. Juchararanakas jan Cristor uñt'irinakas mukhirt'i akha sumaxa, ukat jupanakax chuym liqt'asx yasta, Diosarus asiptxapxaraki. Pero kunapachatix jiwasax yasta pachpaki, muntjam pachpaki, tuqisisa yasta jan wali, envidiasisa, jan wali, wawanakampis, esposampis, vecinompis, jan wal jakaskañän, kunakast olorarak ukasta. Jiwasax q'apkiriñasawa espiritualmente. Kunalaykutix jiwasatan wiñay panqarax, eterna primavera, eterna juventud, vida, eterno enamorado con Cristo. Dios bendispan, Dios bendispan. Ukhamaxa aka alwatanxa palt'anipxsnaw kunapunis chiqpacha primaveraxa. Creyentenakan Diosar iyawsirinakawa wiñaya enamorado Cristompi. Creyentenakawa wiñaya wayna tawaqu. Jupanakankiwa verdaderamente eterna juventud. Creyentenakawa Diosan arupampi wiñaya panqari, wiñaya ch'uxñi. Gloria a Dios. Árbol novia ch'uxñatati. Panqaraski. Suma achunaka. Janit ukat k'usiskta? Suyt'asktan Cristor. Jupaw apasxistan. Jupaw apasxistan. Cristonkir jiwirinakas jaktxani, machaq cuerpon, waynituki. Ukurkam jakirinakas mä ch'ipxtan, waynituk tawaqitakïxañäni. Mä panqarar uñtat qhallallkiri. Alabado, gloria sea el Señor. Ukapï wiñay primaverax, janit ukankañ munkta, jila kullaka. Dios bendispan aka arunakaw palt'astan jumanakampi. Diosampikiya jutir programkam. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki, Diosampiki. K'uchisim. K'uchisim jila kullaka. Dios bendispan. Aleluya. Estás en compañía de Radio Tercer Éxodo, la señal del maná escondido. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.